Nguduh gungan titiangé I Déwa. Mulih kita ri pawaka. Mantuk I Déwa ring apiné. Ri bayu jala muang pertiwi. Taler ring anginé, toyané miwah tanahé. Anangun ayasa adikara. Nangun yasa nyena apang pageh. Metu saking pertiwi kita. Medal saking pertiwiné I Déwa. Tarulateh Ring bun-buné manyusup. Saking sinuam ruan pala mula. Saking muncuk don buah miwah akahé. Nganu sapakiting garba. Nyusup I Déwa ka garba. Saking udaratma ring angga. Saking garba manyusur ka anggané. Ngena dia mertan jiwani. Manados amreta sanjiwani. Asmara baganing ngangga. Matunggilan ring angga sarirané. Ngang dia sampurnaning bayu. Menadosang kabecikan bayuné. Kalih kahamogan kita. Ri kanjekan punika dumadak ja I Déwa. Katemu lawan aku muah. Kacunduk sareng titiang malih. Uduh Sang Maha Rungking kuh. Uduh, uduh, gungan titiange sane utama. Ngakuhaning galih kita Mangkin titiang pacang ninggalin I Déwa sané mangkin. Iri palangka sami paning layuan. Di palangkané sané nampek ring layon. Katingal di sang ngatmika. Kacingak antuk sang atma. Srada supacara nirmala. Sregep sami saupakara suci. Huus patatik karda sumya. Sampun katragiang becik pisan. Bubur pirata kusuma kuruh. Inggih punika minakadi bubuh pirata miwah sekar ura. Kanda sega tepung panjang ilang. Taler pasepan nasi tepung lan panjang ilang. Segawi kisan taler nasi takilan miwah pangangkat-angkat. Iwakiti Surapajegan. Maulam bébék tur kadulurin antuk tuak pajegan. Tarpana agung sawadah. Sayaga naler punika tarpana agung asiki. Tarpana alit catur lima. Wénten taler tarpana alit catur limas. Sangkep kabéh segehania. Jangka punika sami saha segehannyane. Supacaraning wantar lina. Saupakaraning anake sane seda. Parasika Kumkuman. Raris punika paresikan miwah toya kumkumane. Jumadang kabeh ria parangka. Sregep wiakti punika sami ring palangkane. Kata gati. Makuéh anaké sané rauh mulihan. Makidupuh muang sila. Wénten sané matimpuh, taler wénten sané masila. Warawani wang kidung. Lianan punika malih wénten anak sané makidung. Ngamaca haji palayu. Ngwacén punika kakawin aji palayoné. Tuduhan amrang samida. Tiosan ring punika wénten sané ngareresang. Ngakuih muayan ginosita. Akéh yéning makasami pacang baosang. Sangat mek arep awarah-warah. Sangat mararis mapikayun pacang mabebaosan. Ri hatiti kulagotran sang tinggal. Majeng ring para tamiu miwah kakantenan sane lacur. Ya tika ngawi sirake puan. Punika ngawinang sangat menados bingung. Ngapan tan sida ngarep niatah. Duaning tan prasida katuju tatujone punika.